Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Lukas dies, versíkulo 38 te ku 42. Hesus i su disipelnan tabata sigui nan kaminda i el a drenta un sierto pueblo. Un muhé ku yama Marta a risibié den su kas. E tabatin un ruman muhé ku yama Maria. Maria kai sinta na pia di Señor i tabata skucha su palabra. Marta tabata masha okupá ku e kosnan di hasi. El a bai bisa Hesus, Señor, no ta importá bo ku mi ruman ta laga mi so hasi trabou? Bis'é bin yuda mi. Señor a kontest'é, Marta, Marta, bo ta preokupá i den tenshon pa hopi kos, ma ta un kos so ta nesesario. I Maria a skohe e mihó parti i lo no kita esei for di dje. Laga nos, apesar ku nos por ta drùk òf nos por tin preokupashon na nos mente, nos por skohe tambe manera Maria e parti mihó ku ta e parti di e Palabra di Señor.